Skynmyndaþjálfun í skítskotfimi, Ólafur Össur Hansen. Þetta er verkefni frá 2012. Og við ætlum að skoða skynmyndaþjálfun, blaðsíðu 7. Skynmyndaþjálfun. Skynmyndir eru taldar hornsteinn íþróttasálfræðilegra inngripa. Það er eins konar form af hermiaðstæðum sem mannshugurinn býr til. Við myndum skynmynda safnar hugurinn saman upplýsingum frá fyrri reynslu og púslar saman í skynmynd. Við myndum skynmynda getur öll skynfæri verið nýtt svo sem sjónskyn, heyrnarskyn, lyktarskyn og snertiskyn. Hér eru dæmi hvernig keppandi í skítskotfimi getur notast við mismunandi skynfæri við myndun skynmynda. Sjónskyn. Keppandi í skítskotfimi getur séð fyrir sér að hann standi á palli og sjáir fyrir sér völlinn. Hann sér bæði stóra og litla turnin í skítvellinum fyrir sér ásamt því að hann sér háa munina í umhverfinu fyrir aftan völlinn. Heyrnarskyn. Keppandinn heyrir í vindunum blása og mönnunum ganga fyrir aftan hann þegar þeir fóta sig í mölinni. Lyktarskyn. Keppandi finnur lyktina nýsleiknu grasinu blandast saman með púðurlykt fyrir skota. Snertiskyn. Keppandinn finnur fyrir forskeftinu á haglabyssunni sinni liggja í fremri lófanum á meðan hann finnur þéttingsfast gripi skeftið. Vísifingur snertir létt gikk byssunnar. Hægt er að nota skynmyndir til þess að læra nýja eða bæta fyrir tækni, minnka stress og auka sjálfstraust, eða herma eftir aðstæðum. Tökum til dæmis golfsveiflu, þó að einstaklingur hafi aldrei sveiflað kylfu er það ekki þannig að hann geti það ekki. Með skynmyndum nær hann í gamla minningu af því að hafa séð einhvern sveifla kylfu, hann sér hvar haldið er kylfuna og gerir sér grein fyrir sveiflunni. Framkvæmd hreyfingarnar verður ekki jafn góð og hjá Tiger Woods en sveiflan verður að minnsta kosti líkari golfsveiflu en sveifla með íshokkíkylfu. Einnig eru skynmyndir notaðar til þess að setja sig í aðstæður sem ekki hafa átt sér stað, eins og endurkoma í íþróttir eftir meiðsl, þáttaka í úrslitaleik eða standa á verðlaunapalli. Gott dæmi það er rannsókn á skynmyndum notuðum í endurhæfingu eftir meiðsli. Rannsóknin sýndi fram á það að íþróttamenn sem nýttu sér skynmyndaþjálfun sem sneri að kvíða og endurkomu til æfinga samhliða endurhæfingu voru óhræddari og einbeittari að snúa aftur til æfinga og keppni eftir meiðsl. Sjónmyndir eru algengasta form skynmynda eða 2/3 hluti af þeim skynmyndir sem íþróttamenn nýta sér. Þótt sjónmyndir séu algengasta form skynmynda er það svo að bestur árangur næst með því að nota sem flest form. Eins og Tiger Woods golfari komst vel að orði, þú verður að sjá fyrir þér skotið og finna fyrir því gegnum hendurnar. Eftir því sem fleiri skynfæri eru notuð til að skapa skynmyndina, því nákvæmari verður myndin. Skynmyndir eru notaðar af öllum aldurshópum. Í rannsókn þeirra Short og félaga á 110 börnum á aldrinum 7–14 ára kom í ljós að börn frá 14 ára aldri voru jafn hæf og fullorðinn einstaklingur til þess að nýta sér allar tegundir skynmynda. Nokkur dæmi voru það að 11 ára börn gátu nýtt sömu skynmyndir og fullorðinn einstaklingur. Börn frá 7 ára aldri í rannsókn Short og félaga notuðu skynmyndir en börn frá 7–9 ára aldurs nýttu ekki jafn fjölbreyttar myndir og þau sem eldri voru. Skynmyndaþjálfun á meðal íþróttafólks nýtur stöðugra vinsælla, en ekki eru allir sem nýta skynmyndir á svipuðum tíma. Margir nota skynmyndir á undan æfingu, eftir æfingu, heima, í skólanum, í strætó eða hvar sem er. Algengara er að fólk noti skynmyndir á undan æfingum eða keppnum heldur en að þeim loknum. Þetta er leitt, því myndirnar ættu að vera mjög skýrar og nákvæmar eftir æfingu og keppni og því er tilvalið að nýta þá skynmyndaþjálfun. Skynmyndaþjálfun er samt hægt að nýta hvenær sem er og hvar sem er. Mestu máli skiptir að nota hana eins oft og hægt er því með aukinni æfingu eykst getan. Eins og
merkið segir æfingin skapar meistarann. Hægt að skipta skynmyndum út frá innra og ytra sjónarhorni. Ytra sjónarhornið væri eins og horft væri á íþróttamann á upptöku en innra sjónarhornið væri meira horfið gegnum augu íþróttamannsins. Til að gera sér betur grein fyrir muninum á innri og ytri sjónarhorninu þá hægt að líta þannig á að innra sjónarhornið sýni það sem leikmaðurinn sér. Ef skoðaður keppandi í skíðskotfimi sem hefur komið sér fyrir á palli og gerir sér líklega til að kalla á dúfuna, sér hann endan á hlaupinu á byssunni. Hann sér aðra höndina staðsetta við forskeftið og hann sér það hús eða turn og mark sem kastarinn staðsettur inn í umhverfi fyrir aftan völlinn. Ef skoðaður ytra sjónarhorn þá það eins og upptöku verið að ræða. Það til dæmis hægt að sjá heildarstöðu keppnismannsins, hvernig hann stendur, hve langt hann sækir inn að húsi með endinum á hlaupinu. Hægt að sjá flugdúfunar og sveiflu byssunnar. Ekki ólíkt því að sjónvarpað frá viðburðum á Ólympíuleikunum. Varðandi mun á innri og ytri sjónarhorni og hvort það sé áhrifaríkara, þá hafa rannsóknir ekki staðfest hvort sjónarhorni sé betra. Erfitt þykir að staðfesta hvort sjónarhorni einstaklingar nota þar sem að algengt að einstaklingur flakka á milli sjónarhorna. Haft eftir einum ólympíufara, stundur horfum í gegnum sjónaukamyndavélarinnar en oftast lít ég á það eins og frá mínum eigin augum af því að það þannig sem það gerist í keppni. Hugmyndir Kais frá 1996 í haglabyssuskotfimi skynmyndaþjálfun snúa að mestu leyti framkvæmd sjónmynda en ekki hvort að leirdúfan brotnar. Áherslur hans snúa að fullkomnun skynmyndarinnar, til dæmis að ýta jákvæðum hugsunum ofarlega og reyna að takmarka þá þætti sem skipta minna máli. Með þessu vill hann meina að líkaminn framkvæmir hreyfinguna sjálfvirkt og að það slaknar á þeim vöðvum sem ekki notaðir í hreyfingunni og hreyfingin verði sneggri, vandaðri og nákvæmari. Ekki allir einu máli hvernig skynmyndir virka en góð samantekt úr bók þeirra Weinberg og Gold frá 2007 þar sem 4 kenningum gerðar skil. Vöðva- og taugakenningin á upptökusýn frá lögmáli Carpenter frá 1894. Samkvæmt því auðvelda sjónmyndir þroskun og hreyfitækni út af vöðva- og taugaboðum sem fari gegn þegar sjónmyndun á sér stað. Þegar að atburðir endurskapaðir í huganum í formi skynmynda virkjast vöðvarnir svipað og venjulega hreyfingu væri að ræða. Þessi taugaboð samt svo lítil að þau þurfi ekki að framkalla hreyfinguna. Við það að ímynda sér að framkoma hreyfinguna fara taugaboð eftir þeim leiðum sem vanalega sendir boð þegar þú framkomir raunverulega hreyfingu. Táknræn lærdómskenning að skynmyndir séu flokkaðar og forritaðar til þess að skilja og tileinka sér nýja hreyfimynstur. Geri þannig hreyfingar þekkjanlegar og jafnvel sjálfvirkar. Ef leikmaður sem keppir við mótherja veit hvað mótherjinn gerir í næsta skrifi og getur sá hinn sami undirbúið sitt mótbragð til þess að ná hagstæðri úrslitum. Með því að vita hvernig hreyfing eða hreyfimynstur þú ætlar að virkja verður til teikningar með hjálp miðtaugakerfisins sem framkoma hreyfinguna. Lífsupplýsingakenningin sennilega best þróað útskýring frá áhrifum skynmynda. Það að myndir eru geymdar í langtímaminni heilans og hægt sé að kalla þær fram þegar við á. Til dæmis þegar áreiti eða viðbragð við vissum aðstæðum á sér stað. Tvenns konar tillögur eru á myndum skynmynda. Annars vegar viðbragð þar sem íþróttamaður ímynda sér viðbragð við ákveðnum aðstæðum. Íþróttamaðurinn finnur fyrir byssunni í höndinni og aukinni spennu þegar hann hefur kallað á leirdúfuna og hins vegar það áreiti þar sem íþróttamaðurinn getur til dæmis séð fyrir sér áhorfendur sem eru að horfa á hann, fyrir keppenda að stíga af palli og dómarinn að vinna sína vinnu. 3 táknalíkanið skiptist í 3 fyrstu hluta, myndina sjálfa, myndin stendur fyrir það sem þú sérð fyrir þér og hver og einn túlkar myndina á sína vegu. Annar hluti viðbragð við myndinni og svo þriðji ekki rætt í öðrum kenningum eða merking myndarinnar. Þessi kenning snýst meira það hver og einn einstaklingur misjafn og túlkar og framkvæmir misjafnt við sömu myndum. Skynmyndaþjálfun eitt mest rannsakað efni í íþróttasálfræði í dag.
Rannsóknir sýna að skynmyndaþjálfun hefur jákvæð áhrif á frammistöðu með einum eða öðrum hætti. Skynmyndaþjálfun má nota til þess að bæta eða læra nýja tækni, auka sjálfstraust, stjórna spennustig líkamans og margt fleira. Rannsóknir framkvæmdar á hástökkvurum leiddu í ljós að með skynmyndaþjálfun hægt að auka árangur og hæfni í tækniþekkingu hástökks. Rannsóknin sem var framkvæmd af Olson Johnson Nyberg árið 2008 sneri að 6 vikna skynmyndaþjálfun í hástökkvurum. Hópa af hástökkurum var skipt niður í 2 hópa. Annar hópurinn hélt sínum venjulega æfingum áfram en hinn hópurinn fékk skynmyndaþjálfun að auki. Niðurstöður rannsóknarinnar leiddu í ljós að 50% aukning var á yfirferð stangar. Þetta bendir til að í kjölfar skynmyndaþjálfunar hafa tæknilegar framfarir orðið sem getur spilað stóran þátt í hæfni í íþróttum. Í BSc-ritgerð Snjólaugar Jóhannsdóttur frá árinu 2011 kemur fram að eftir aðeins 5 vikna skynmyndaþjálfun fækkaði óþvinguðum mistökum hjá badmintonspilurum ásamt því að hugrænu færni var betri. Lagði hún fyrir 6 stúlkur á aldrinum 14–17 ára spurningalista en einnig voru talin óþvinguð mistök þeirra án þeirrar vitundar. Í framhaldi fengu þær 5 vikna leiðsjón í skynmyndaþjálfun og mælingar voru svo endurteknar. Niðurstöður sýndu að mistöku þeirra fækkaði ásamt því að hugræn færni stúlknanna jókst. Ber þó að geta að námsrannsókn til BSc-gráðu að ræða og engin samanburðarhópur var í rannsókninni. En þrátt fyrir það eru niðurstöður Snjólaugar sterkar vísbendingar að skynmyndaþjálfun hafi áhrif á frammistöðu í íþróttinni. Til þess að skynmyndaþjálfun geti aukið árangur virðist ekki nóg að setjast niður og loka augunum að byrja. Þó svo að Voigt hafi talað að hægt var að nota skynmyndaþjálfun hvar sem og að mestu máli skipta notana oft, þá eru nokkur atriði sem þarf að hafa í huga þegar skipulögð skynmyndaþjálfun. Hæfni íþróttamannsins. Rannsóknir hafa sýnt að íþróttamenn með mikla reynslu úr sinni íþrótt hagnist meira á skynmyndaþjálfun heldur en byrjendur. Hæfileikinn til að búa til skynmynd. Geta einstaklingsins til að mynda sér og búa til myndir í höfðinu skiptir miklu máli. Eftir því sem einstaklingurinn betri í að búa til skynmynd hefur það jákvæðari áhrif á niðurstöður og getur gert skilin á milli árangurs hjá 2 jafngóðum íþróttamönnum. Hlutverk verkefnisins. Rannsóknir hafa sýnt að notkun skynmyndaþjálfunar til að bæta þætti sem snúa að ákvarðanatöku eða skynjun á aðstæðum geta gefið besta niðurstöðunar. Loks sá þáttur að nýta skynmyndir með líkamlegri æfingu. Það ekki nóg að nota bara skynmyndir heldur að það samspil líkamlegra og andlega þáttarins sem skila bestum árangri þegar kemur að skynmyndaþjálfun. Lykilatriði þegar kemur að því að búa til skynmynd eru skýrleiki og stjórnun. Eftir því sem fleiri skynfæri eru nýtt til þess að búa til myndina því nákvæmari verður myndin. Atriði eins og tilfinningar, spennustig, umhverfi, fatnaður, ytri aðstæður eins og veður og margt fleira eru hluti af skýrri mynd og gerir hana líkasta raunverulegum aðstæðum. Stjórnun annar mikilvægur þáttur sem þarf að hafa í huga. Erfitt getur verið að halda skynmyndinni án þess að truflast og hugsa eitthvað annað eða einblína of mikið af mistök og atriði sem geta hamlað árangri. Stjórnun mynda eitthvað sem kemur með æfingu og ætti að vera lykilþáttur í uppbyggingu skynmyndaþjálfunar.